Talkichen tir koz ker l'ennuon ur zavadur neus modern gantan en ensat. Dustu e komprener e vezgret war-dro ar bet a vremañ er skoliginouriennement, kelenner eo Damien Lolive, chikourara ar studierien dagas o raktrestouz lenegez varok. Medan klasker eo ie. Ur gevrat en eus bet digant office publik ar brezhoneg evit synthétisa ar yez, kroui ur vouez hag a viche gwez da gomz eeun vezandi gwechou. Lakat ar boioù hag urziaterioù da gomz, da skouer evit diskiezoù, pe chikour an dud, pe ar roarivi da oioù. Ne ket gwall reiz lakaden hir memstra barza ar gerse. Hervé zo ijinour e l'ennuon nie, hag ezel deus kolvreiz. Don ar aliz da guzul ya Damien pegur e anve ar yez gwell ur egetan. Ma treze ar abad lakaden ar re hir memstra, surtout pa ne vek e poez moeziet. Entram e Brest e vez klevet un tamm brezhoneg a vech an amzer, frazennoù bet rock'n'rollet gant un denguir. Etrezek d'or kouipavas, emañ an tram garman o vont. Gant ar vouez nevez krouet e vo disañ avel. Betegen gant ar moezioù enrollet e vez ar rediet da enrol kemen frazen a zo da ve a laret en un doar resis gant ar mekanik. Hag aze ez eus moyen da janch ar pez a vez laret e mont da had enroli en dro ar mouez se. Da larade ar mouez zo kad da laret traoù neve e ma vije bet em da had enroli tout un traoù penreben. Eugen Lasso oa begret de labour dammañ avel, me gant gerioù distag. An tolman e rank er synthétise a frazennoù a bez, un tammad diez ore. Aze e rankom da hakont deus ar c'hemadurioù, da harkont deus al liamadurioù etre daorer. Aze zeus un tammad a reolennoù da ve tapad divar a yezadurioù. A var ler ie reolennoù da ve a tapad divar ar pez a vez klevet gant an dud davat, quoi. Didan ar sin dregantet. Marat zo malwar nor klevet ar vouez-se. Ben bleu a vo echu al labour sanset a klevet naib a trenioù ar vro marteze, piou war.